strike, tinggi strike. Apakah ini? Cuman. Kenapa? Ih, kerong. Jadi, Ikan Jepang. Oke guys, kayak pan sepingan mancing bersama Cindy. Cok yuk. Pakai elam ray. Kita coba. Ya, dekat-dekat. Cari ikan kecil-kecil. Strike 3-0. Budok guys. Ada mesin B ternyata yang ngenset kadang-kadang mesin B teman-teman. Kenal. Bismillah. Kita coba lagi. Ya, apakah masih mau makan? Iya, ternyata masih mau makan. Iya. Oh. Tidak kena guys, ternyata koilnya patah guys. Aduh, patah di kail. Strike sini strike. apakah ini? Timun. Nah. Mantap nih. Mantap guys. Kali ya em. Nih, apa ini nih? Strike nih. Guys, mudek guys. Mari kita cari. Warga ya, warga. Wah, strike lagi guys. Strike lagi. Wah, iya. Wah. Cotek. Kan cotekar guys, cotek. Lawan dia, jauh ya. Đúng đấy. Lớn. Đúng. Đúng nhở? Kìa. Bắt cái bật té nó.
strike. Kenapa tadi yang lain? Hit. No. Strike. Capek ini. Tuh flat. Kena guys. Wah, itu toke guys. Toke. Apakah ini? Udah ya. Malah. Kotak guys. Itu yung. Langsung strike. Mantap. Kerong guys, ikan Juventus. Ini namanya ikan Juventus. Strike dia, strike. Ikan Juventus. Strike. Iya. Timun. Strike. Kenapa? Kerong. Ikan Juventus lagi. Oke, kita coba lagi. Strike. Iya. Ikan Juventus lagi.
Ih. Kuat juga guys. Ikan jupentos. Ikan apa ini? Ikan apa ini? Wah. Ada. Apa ini guys? Aduh. Timpen ini kenal. Pilih. Kenal. Kenapa ini codak guys? Heng. Ikan cotek. Mantap. Pemancing satu ini nggak mau pulang. Hasil sementara dari jam 4. Ya, kemudian ya ada rayuan, ada mundo, mantap. Adik,